Koj tsis nrhiav cawv rau hauv nws thiaj li tsis tau cawv haus nws thiaj tsis lees li. Hais qhov ntawd ntxiv ne. Pov kom siab thiaj hnav na mas. Qhuav na zaum no na. Yawg lub tsho. Yus yawg yus qab. Lam kev sab daim nej rau lawv pais lawm. Nej txav sab daim nej rau lawv tuaj mas. Sib cav xwb. Mus hauj lwm na, txav kev rau lawv na. Luam peb niam nkauj teej plig peb muaj xyuas thiab. Tus no ntaus hauv av na, hauv av na. Yus xav koj mus koj vaj koj tse, koj xwv koj vaj koj tse, koj qhov ntsej qhov mus. Ua hais nws twb hais tias aws no ne. Tav deb lawm, tav deb, tav lawm, phab lawm, txiv lawm. Tav deb, thiab koj. Koj vaj koj tse lawm. Pog yuav los mus, pog yuav pais tim pog lub tsev os. Yuav xav koj mus koj vaj koj tse, koj qhov ntsej qhov muag mus no mog. Tav tam ne, ib tsis muaj tej teg, tus no tod, tav ntxiv. Tav lawm, tav lawm, muaj tej teg ib tsis muaj tej. Tav lawm, koj yuav qhov ntsej qhov muag mus tam nraum kab tswj xwv koj vaj koj tse na. Koj kev li koj mus lawm. Koj qhov ntsej qhov muag mus na. Tam nraum kab tswj xwv koj vaj koj tse lawm. Koj xav koj mus koj vaj koj tsev, koj qhov ntsej qhov muag pais. Koj tsis pub pais los cas? Koj mus koj vaj koj tse, koj qhov ntsej qhov muag mus tam nraum kab tswj xwv koj vaj koj tse lawm. Koj kiv los puag tod na. Koj vaj koj tse tam nraum kab tswj xwv na.